Iyako engka tau de napappisauwi jama-jamanna, ko bangngi tauwe, ko nangkalingi tauwe banna de napappisauwi jama-jamanna, maka iyatu tauwe de nulle massahada e ko mate. Namo pekko batena tettuntuni untuk massahada, e de nulle pau. Iya. Makanya upasengngi, namo maga sibukta, iyako bangngi tauwe, ko jama-jamang itu, pappisauwi sinampa. Palabai jolo bangnge. Selesai azan, baru weddingngi lanjutkan. Sitongenna, iyako parenta agama tu, makkeda metti tu tau panritae, iyatu bangnge engka jaminanna. Makkedai Nabitta, nigi-nigi tau mangkalingai bangnge, de nabbicara lino, ko bangngi tauwe. Tapi nabaliwi iyaro bangnge, nappa massalawa lao ri Nabitta, nappa nabaca, "Allahumma rabba hazihi da'wati tammah, wassalatil qa'imah, ati sayyidina Muhammadan il wasilata wal fadilah, wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah, wa ba'ashu maqaman mahmudan alladhi wa'adtah." Engka gangkami iyaro, Pak. Gangkami wa'adtah. De nitambaiwi, "Innaka la tukhliful mi'ad." Jadi dua tu haddese'na. Naruntuk kamai matu atau engka paccarama rampai makkeda, de napake "Innaka la tukhliful mi'ad", engka memang tu haddese'na. Tapi iyako meki passukui, nabaca iyaro, "Innaka la tukhliful mi'ad." Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nabaliwi iyaro bangnge de nabbicara lino, nappa massalawa lokko ria, nappa nabaca iyaro paddoangenna bangnge, makkedai Nabitta, maka iyatu tauwe, itulah umatku yang akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Jaji matanre ladde tu hakikatna iya riasengnge bang. Iyaro teppe'e weddingngi tambai. Wedding istilahnya di-upgrade. Aga iyaro? Iyanaro kalimat la ilaha illallah. Sitongenna ko tau panrita mattarekae, biasa urampe tu makkeda weddingngi pake iyaro la ilaha illallah 166. Nasaba sikkiri lahereng atau sikkiri'na watakkalewe, iyanatu nibaca la ilaha illallah. Iyako iyaro nappase'e mallo lisue, iyatu idi kalau istilahnya iyako irasaka bawammi iyaro nappase'e mallo lisue, sitongenna itu sikkiri, massikkiri itu nappase'. Makanya engka tu makkeda zikir nafas, engka to makkeda zikir rahasia. Iyako zikir nafas, iyaro mallo lisue ro massumuttamae. Sitongenna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tapi iyako ipaponcoki iyaro, makkeda bammi Allah. Engka to tu malai hu. Makanya ko tu pattarekae makkedai, bacai 166 la ilaha illallah, nappa 66 kalimat Allah. Allah, Allah. Kemudian 77 hu. Nah, iyaro. Jadi sikkiri watakkale, sikkiri'na nappase'e, dan zikir rahasia. Jadi iyaro tellue. Jadi itu dianjurkan dibaca ko to pura massempajang subuh makkoe. Manyameng sitongenna ko to pake tasbih. Apa iya ko tasbih pake tu tasbih yang 100, maccenne icica 100, itambaiwi dua perbatasan itu berarti 166. Ipatterrusi 66, nappa yala 77. Itu. Jadi, ko sikkiri itu yang diistiqomahkan supaya mudah-mudahan dengan zikir itu, kita bisa husnul khatimah. Nasaba iya ko pattareka tu nasengnge esso ri monri dua. Iya ko esso ri monri bettuanganna yaumil akhir itu esso paccappureng kan? Yaumil akhir, esso paccappureng. Makkedai Nabitta, "Man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah." Jadi, iyatu atuo-tuongengnge menentukan ladde, Pak. Kematian di akhir itu menentukan ladde. Iya ko yulle poadai la ilaha illallah, nappaki, dan itu yang terakhir kemudian kita meninggal, engka jaminan bahwa orang itu pasti masuk surga. Iya, dipastikan itu. Tapi, untuk poadai la ilaha illallah itu tidak mudah. Apa dua rupa tu, engka tau massahada, ko melo'i mate, tania la ilaha illallah nabaca. Tapi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Engka tau yaleng kemampuan baca iyaro. Tapi engka to yaleng kemampuan tidak bisa membaca syahadat, tapi bisa membaca la ilaha illallah. Engka to tau de metto nulle bacai asyhadu an la, de nulle massahada. Namo pekko bateta meppassahadat tidak bisa. Nah, iya wita ko kui penjelasanna tau panritae, makkeda iya ko engka tau de napappisauwi jama-jamanna ko bangngi tauwe, de nulle massahada itu ko mate. Jadi, sisapi upakkoling, iya ko engka tau de napappisauwi jama-jamanna ko bangngi tauwe, ko nangkalingi tauwe banna de napappisauwi jama-jamanna, maka iya tu tauwe de nulle massahada ko mate. Namo pekko batena tettuntuni untuk massahada, de nulle pauwi. Iya. Makanya upasengngi, namo maga sibukta, iya ko bangngi tauwe, ko jama-jamang itu, pappisauwi cinampa. Palabai jolo bangnge. Selesai azan, baru weddingngi lanjutkan. Sitongenna, iya ko parenta agama tu, makkeda metti tu tau panritae, iya tu bangnge engka jaminanna. Makkedai Nabitta, nigi-nigi tau mangkalingai bangnge, de nabbicara lino ko bangngi tauwe. Tapi nabaliwi iyaro bangnge, nappa massalawa lao ri Nabitta, nappa nabaca, "Allahumma rabba hazihi da'wati tammah, wassalatil qa'imah, ati sayyidina Muhammadan il wasilata wal fadilah, wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah, wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adtah." Engka gangkami iyaro, Pak. Gangkami wa'adtah. De nitambaiwi, "Innaka la tukhliful mi'ad." Jadi dua tu haddese'na, taruntuk kamai matu atau engka paccarama rampei makkeda, de napake "Innaka la tukhliful mi'ad", engka memang tu haddese'na. Tapi iya ko meki passukkui, tabaca iyaro, "Innaka la tukhliful mi'ad." Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nabaliwi iyaro bangnge de nabbicara lino, nappa massalawa lokko ria, nappa nabaca iyaro paddoangenna bangnge, makkedai Nabitta, maka iya tu tauwe, itulah umatku yang akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Jaji matanre ladde tu hakikatna iya riasengnge bang. Oh, tapi tania bang HP ya. Pak, bettuanna bang HP, biasa tu tu ketemu malai nada dering. Iya roko napabangi. Ya tu dah sampai ko ulama hakikat biasa natteang. Jadi jadikan sebagai nada dering itu azan. Pak, tappolo kammai de nalettu, makkedami Allahu Akbar, Allah tappa nakkani. Sama dengan ayat, engka tu de nani. Itu istilahnya karena memuliakan, takut kalau terpotong. Iya. Jadi, termasuk biasa kan engka malai nada dering iya tu ayat kursi. Jadi, ko mabbel ite nakala Allahu la ilaha tappa nakkabanni, de nalettu. Kalau makiro, sehingga ada ulama yang menghati-hati, tau panrita matike, maka aja nana iya muala nada dering. Iya. Jadi ada, tapi engka to makkeda, wedding sa, tapi lappessangngi jolo moni gangka lettu cappa'na. Gitu, gitu. Jadi itu maddupa-dupa pendapatna tau panrita. Tapi engka memang to tu tau panrita matike. Iyana tau mattareka itu biasa matike. Iya, matike. Iya, na tu termasuk, Pak, saya belum masuk dalam golongan yang betul-betul jaga. Nasaba kadang, wae, kadang berat. Terus terang. Iya, tiap ko nolli ka lao bottingnge tauwe, Bu. Jarang nggak manre ko bottingnge. Jarang, terus terang. Tania botting bawang. Kadang acara-acara itu, biasa sapparami alasan. Biasa makkedaka, pura ka manre subuh. Tapi dewa puasa. Ya, makkedama pura ka manre subuh. Jadi, tapi maki ya. Iya perlu to tanya, Pak. Iya tu makanja ladde, ko melo ittama subuh, to manre cedde. Jadi kita makan sahur. Istilahna manreki di waktu sahara. Namo tellu timpu mi nanre tanre nappaki minung. Atau minungi jolo cedde nappaki manre. De to memang puasa. Tidak. Jaji aja takkada iya pa to manre subuh ko to melo mappuasa de. Iya, tenyaji manre subuh to, makan sahur. Makkedai, ko pabbahasa Indonesia, makkedami idi masahur teppu manre subuh. Sebenarnya makan sahur itu makan di waktu sahara. Yasengnge sahara 15 menne melona tama subuh. Iyanaro wettu napaturungi Puang Allah Ta'ala malaika'na pole langi'e. Iyanaro wettu makanja ladde yonroi istighfar, makanja to, to mala barakka, aga barakka yala, to manre cedde. Karena makan di waktu itu mabbarakka. Makanya makkeda Nabitta, "Akhirkan sahurmu." Karena sesungguhnya sahur itu barakah. Jadi, yako meki manre anre mabbarakka, anreki jolo cedde, nappa lao massempajang subuh. Namo tellu timpumi. Ya lalo biasa ya ipaggurung aku gurutta, makkeda aja pasibai pakkanreang. Jangan kasih lauk. Nasi putih saja tiga kali baru kau minum, bacakan salawat, niakengi malai pabbura. Insya Allah. Iya tu ko makkeda biasa gurutta. Iya ko manre te taccedde nappa lao makan sahur itu, itu awet muda, malolo pulana naseng. Iya, iya pidi tomatoa aja napa matoa pulana siki matu. Iya. Iya, itu nasaba wettue memang tokkoro. Tania anrewe sitongenna, wettue memang to. Apa iyaro wettue ro, wettu sahara ero, mabbarakka memang tiro wettue. Sampai-sampai Puang Allah Ta'ala nasuroki istighfar okoro. Iya. Jadi, tapi iya ko manre te koro wettu, iyanaro niaseng makan sahur. Jadi, ampe tuli podatte aja je na tette 2, tette 3 tanre subuh, tania aja manre subuh, senna tu manre tengah benni. Iya. Makan yang sahur yang paling bagus itu 15 menit sebelum subuh, karena itu yang disebut dengan sahara. Apa ayat memang tu, makanya Puang Allah Ta'ala, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iya riasengnge sahara, iyanaronna 15 menne melona tama subuh. Iyana riaseng wettu sahara, cedde ladde mi wettu koro. De na mega. Ya, iyana ko engka tau okoro manre, yasenni makan sahur. Karena makan di waktu sahara. Tapahang ya? Apa iyaro mappuasae, namo de nanre subuh te essa to? Namo de nanre subuh. Itennia iyaro anre subuh mancaji pokok ko puasae. Cuma memang iyaro manre subuh, apa iya ko Nasaranie, orang-orang non muslim itu mappuasa, ka mappuasa mato. Sininna tu nabie umma'na Nabi Maddiolo engka maneng mo puasana. Cuma iyaro puasana Nabi Maddiolo de nanre subuh. Tidak makan sahur. Jadi makkeda Nabitta, untuk membedakan puasanya orang-orang itu, itu kita sahur. Ah, iyanaro. Jadi ko engka tau mappuasa na de nanre subuh, essa puasana. Tapi iyaro manre subuh, aja takkeda iya pato manre subuh, ko to memang puasa, de. Karena di situ ada barakah. Ah. Iya, biasa moki manre subuh kapa di, de tu mappuasa. Iya, anu aja tu biasa manre subuh de na puasa. Tau jokka ga je rosanna biasa ko to makkareso makkeda depa na subuh na jokka. Ai manre memang ni nasa itu manre memang. De nanrele, manre subuh. Gitu. Iya. Kemudian juga kadang makan sore. Tapi kalau saya yang paling anu itu makan sahur. Iya, jadi aja takkeda melopi mappuasa, nappaki manre ko subuh, de. Aja ko meki lo massempajang subuh, de to pernah battawe, alaki nanre cedde, kemudian sudah itu baru kita minum, insya Allah. Itu berkah, mabbarakka itu. Kemudian, iyaro na makkeda, jarang tu ya, manre. Ko loka bottingnge. Nasaba iyaro makkokkoe makkunraie maderri sala-salang batena mangurusu. Awas sala-salang batena mangurusu. Iyako meloi mappabbotting, napoda bammi pabbalu e makkeda catakmu jolo. Ko engka gaga menelli to? Catakmu jolo. Iyamiro napau. Tania inreng iyaro. Itu bukan utang piutang. Ko makkeda catakmu jolo. Mestinna itu napodangi makkeda tabe takkibuarengnga catatan. Sininna pangambilakku takkibuarengnga catatan, tanggala sekopi matu uwajai. Nappa talai iyaro catatangnge, talai, engka to nakkatenni alena, engka to idi. Nappa talengngi orang kepercayaatta atau anakta, kada engka tu na masaraki engka tu inrengnge, mate kammaka, iko murusui. Yopo idi biasa, ya mega, makkedani, "Catatmu jolo." Genne'pi tu siminggu matu nappa rewe', makkeda siaga iya maneng? Ayasa. Tennia inreng iya tu. Satu. Yang kedua, iyaro tukang masa'e, mega de' nagguru fikih. Iya. Makurang pannasu mappengajian fikih. Na iya tu pabbahayana, misalna, Bu, Pak, daging tala, Tabissaiwi dagingnge, patamai okko katuangnge, nappa ibissai, patamai wae. Nappa ibolloang waena. Pura loddo waena, engka mopa wae okkoro rina bakoro'e yawa, cedde, tapi dia berwarna darah. De'pa namacinnong, engka mopa warna darana. Na ipatamai pabbumbu, maka semua daging ini menjadi najis dan itu haram dimakan. Tannia sapi bawang, tannia bembe bawang, tapi namo manu, melliki ayam potong, nappai gerena masala memang ni. Magi wakkeda nappai gerena masala memang, apa mega tau maggere de' na bismillah. Pabbalu ayam potongnge kada de' naperhatikan. Nalokko bammi pannina manu e nappa nagetteng ulunna. Iya ko engka tona tau makkutana makkeda siaga, naseng 50 sebbu. Nagere 50 mani sebbu manu e de' nabaca. Iya to. Iya. Mega, Pak, maccurita to patuli cenga mani maggere tu lima. Iya. Padahal iyamitu bedakangngi hallala'na olokolo hallala'e, bangsana manu'e kan hallala'. Tapi iya ko de'ni bismillah ni gere, mancaji harang. Paham ya? Jaji iyatu ko pikki, mabbismillah ki, akkedaki bismillahi Allahu Akbar. Atau bismillahi, billahi, Allahu Akbar. Iya bamiro, bismillahi, Allahu Akbar. Atau bismillahi, billahi, Allahu Akbar. Tapi iya ko pattareka, iya ko passarea onna, makkeda bismillahi, Allahu Akbar, nappa nagere. Iya ko pattareka de. Iya nakkedana bismillahi, napakkanreni tu pisona. Iya ko nagettengngi, makkedani Allahu Akbar. Magai? Iya ko pattareka tu mitau iko alena maggere. Mitau iko alena maggere. Jaji maksudna mitau iko alena, iyaro manu'e idi ga punna? Tania. Nyawana idi ga punna? Tania. Patuoi manu'e idi ga? Tania. Pamatei manu'e idi ga? Tania. Tapi iya ko de tapakironna, pada tu ko idi mpunoi. Jadi pekko-pekko carana. Nasaba manu'e Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala to patuoi. Tania idi punna. Jaji usahakangngi nasaba bismillah bettuangenna Puang Allah Ta'ala, tania iya. Iyanatu matu tau de namesessa pakkutanana, iyanatu ampai mega pattareka makkeda mupalokega nyawana. Ah, itu pakkutana itu. Iya, makkeda mupalokega nyawana. Biasa ni idi de nirissa kera aga je nasa palokega nyawana na de nirissa nyawae. Bettuangenna iyaro nyawana olokolo'e Puang Allah Ta'ala punna. Iyaro olokolo'e patuoi pamatei Puang Allah Ta'ala. Aja naiko. Jadi ako makkedani bismillahi, jadi iyaro bismillahi pateddengi alewe. Yang ada hanya Allah. Ipakanjaki meti paringerrangi. Iya ko lennye'ni alewe, iparingerrangi mani matattumpu loko Puang Allah Ta'ala, nappai iyaro pisoe aja taingerrangi iyaro pisoe ro. Iyatu ampai suroki ko matarengi. Apa iyana de namatareng matu, lesse si paringerranna ko tuli meddenni. Ede. Jadi usahakan iyaro namatareng supaya iyaro bismillah siaccoreng sibawa gere. Jadi bettuangenna pasiengkangngi lapalengnge sibawa pangkaukengnge supaya makkedai tannia idi. Iya ko kedoni iyaro gagero igere mallo lisu, iyanatu nakkeda bismillahi Allahu Akbar. Akkedoe Puang Allah Ta'ala mappakedo. Iya bettuangenna aga? Tannia tiya maggere Puang Allah Ta'ala nasaba alena mato punna. Ha. Apa iya takkeda na takkeda ko, tapi ko pappikki passarea de, iya ko passarea baca banni jolo, bismillahi billahi Allahu Akbar. De nappa nagere. Iya ko pattareka de, napassamangngi. Supaya aja naidi maggere. Aja naidi mpunui olokolo'e. Tapi ipatamai ri laleng lapaleng Allah. Iyanatu ampai de nawedding ipake Rahman Rahim. Rahman Rahimna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ipake mabbunu. Makanya makkedaki bismillahi Allahu Akbar. De to makkeda bismillahirrahmanirrahim. Aja mupake pakkamasena Puang Allah Ta'ala mabbunu. Iyaro. Iya ko iyaro, iyanaro tapake maggere. Aja na tauwe tasuro gere, aja na pu ima yolli si ko manu ciddi mi, idi bana ganrusu. Iya, yang penting tapahanni kada, oh, makkiro. Oto maggere. Apalagi kalau ki melli ayam potong, aja na pabbulu ayam potong e gere. Idi makkunrai, idi gere. Tapodangi makkada katenni wina ya gere. Nah, makkeda pabbulu macca ki maggere, kada de pura na mangkalinga ceramah, macca na maggere. Itu kuncinya. Jadi itu ya. Jadi itu ko tareka. Magi ro na masakkada ayam potong yelli. Purani natetta. De nabissai kan, lettu bolai ibissai. Maderri engka mopa wae nakkoro onrongnge pabbissa ro depa namapaccing tongeng, engka opa warna darah, naitari pabbumbu, mancaji najisi maneng iyatu. Dan itu haram hukumnya dimakan. Iyami ko bale, de nanci masalah. Nasaba iyatu balewe halala. Namo bangkaina halala to. Jaji de tu naharang. Iya, Pak, nalami deceng, Pak. Pak, kene igere pa balewe, nappa yanre manrasaki ko to memang re lure. De gaga itta pa idi maggere bale tu. Iya, iya, iya. Jadi itu nalami deceng. Manu emi, itu kuncinya. Makanya natu ya ampai Pak Bu, hati-hati, Kak. Biasa, Kak, makkeda wae. Termasuk KFC aga ko mai, sakadang itu hati-hati betul. Tapi namu iyaro maderri tokki masessa. Iya, bali yakin mani pake, atau mabbicara fikih na makkeda de, yaki bawani makkeda mapaccing. Tapi makanya upasangi paling makanja ya tubuh ko to mabbissa daging, mabbissa manu, ka daging, saringa tapake mabbissa. Jadi, kokkui bakoro e katongnge tabissai, tapalette iyaro dagingnge lao ko saringengnge. Passangi mitti waena matterru madde, kan matetti to. Pada ko to mappatetti werre. No matterru la yawa, nappa tala iyaro dagingnge yase, napalette-palettei, nappai tari pabbumbu, itu yang aman. Na iya ko kui bottingnge atau mahakekai tauwe, na iya tu pabbissa dagingnge, de napakiro. Okko bammi bakoro, nappa tamai sala, nappa nagaru, naloddo, akkadua, nasaba paccinni. Iya, padahal engka mopa darah poro yawa sibawa, dan itu yang menjadi najis dan semuanya menjadi haram. Iya. Itu bahayanya. Iya. Hati-hati ki. Makanya upodangi di makkunrai, Pak, iya, na iya tu masalah-masalah tongeng. Pada iya tu koto, engka to tu anu, Pak, masalah tu iya, mega to masalah iya. Tania tu bak dagingnge tu makkeda mabbissa daging te. Namu iya tu pallonri mega to de napahang. Maderri engka pakeang engka najisi'na napatama ko mesin cuci, nappa napatamai sabun, nappa natari wae, nappa nalonri, maka semua pakaian yang di dalam itu kena najis dan menjadi mutanajis. De nawedding ipake massempajang. Namo tasabungi akka 10 tette toi, de nulle mapaccingi. Iya tu sabungnge, Bu, tidak mensucikan, tapi membersihkan. Iyaro sabungnge membersihkan ya, tidak mensucikan. Jadi pada mui, iya ko dio junnuki, aja tapake sabung. Iya ko dio junnuki, aja tassabung, aja tassampo, ko dio junnuki. Apa mega tu tau ko dio junnu, de napahangi. Tappa massabung, massampo. Bisa tidak sah mandi junubnya. Apa iya tu sabungnge tidak suci. Na iya dio junnu e to melo suci. Iya tu sabungnge mappepaccingmi, membersihkanmi. Tidak mensucikan. Tapahang ya? Iya. Jadi, kada pekko carana? Pakie. Ajjenne ki jolo. Pada ko to me massempajang to, majjenne. Puraki majjenne matu isapu le gangka doccilie, abbissa kajeni, ko makkunraie makanja ladde ko makkiro, iya ko aroanewe, aja tabbissa kaje. Ulue mi gangka doccilie, aja tabissa ajeta. Jadi deni palettu jenne e. Alani wae, taloddo yokko lima abiota, nappa menyela-nyela rambut. Akkatellu. Itu sunnah, supaya de nakennaki peddi ulu. Ah, itu obatnya. Pura iyaro matu, alani wae, nappa tabolo sebelah atau akkatellu. Kan de natellu sero, de, akkatellumi. Wedding si sero, na iya maneng. Jadi boloi cedde, ta cedde bolorengngi, akkatellu. Akkatellu to sebelah kiri, akkatellu to yase ulue. Pura pi ro matu, nappa tabolo maneng, nappa tagosok, gosok manengngi. Ulue marica maneng. Iya ko marica manenni iyaro, selesai manenni makkeda, oh, nakenna manenni wae, berarti selesaini mandi junubta. Nappaki mala sabung sibawa sampo untuk membersihkan karena sudah suci. Nah, kapang dio junnuki, engka mopa uluatta de namarica, malaki sabung, maka itu tidak sah. Nah, hati-hati di makkunrai. Apa malampe ulu'na makkunrai, iyo poroane wede, cicemmi nabolo, namarica. Jadi lebbi amanna, iya ko dio junnuki, aja jo tassabu sibawa tassampo, selesaipi dio junnu, nappa mala sabu sibawa sampo untuk membersihkan. Jadi lengngi tu suci, lengngi bersih. Nah, iya tu kopie air yang bersih. Kopi, teh, air bersih, tapi tidak suci. Tidak bisa dipakai bersuci. Biasa ki engka tau mita tau majjenne kopi. Ini cocok. Itu air laut suci dan mensucikan, tapi dia cocok inung. Mapajje, ya kan? Tapi weddingi pakai majjenne. Ah, paham ya? Jadi beda bersih, beda suci. Iya. Iya, ko makkedai suci berarti agama bicara. Iya mi ko makkedai bersih, berarti wedding jaji carepana. Jaji iya tu tanae, aja na tu mabela. Iya ko engka tau lao galungnge na penno bungkalena, oh, penno tana lelena. Wedding massempajang. De na marigaga massempajang, ko engka wajujutta penno tana. Iya tu tanae tennia najisi. Aja takkeda macarepa wajukku, dena memang macarepa secara pakkita, tapi suci itu. Iya tu ampai weddingngi massempajang okko tu yase'na tanae dega pallapina. Karena suci. Iya mi ko engka tai manu okko tu tai sapi, tai anu, wae dena cocok. Iyana tu ampai dena wedding to massempajang okko kandang, aga senna jero, ko makkeda tai kandang, wala. Okko wala, wala nyarengnge, wala sapingnge, Pak, mega tai okkoro. Nah, iya tu kuncinna. Jadi, iya tu tanae, tania najisi, ipake lalo mappepaccing, iya ko mattayammungi kan tana ipake to. Iya. Itu kare. Jadi aja takkeda, ai penno tana wajujukku dena. De. Iya ko okkoki onro misalna galungnge dare'e, okkoki tasi, okkoki lopie, lo kammaki mammenna loro, de natarewa makkeda ko na lopikku me massempajang, tapangolokko ni kabbai jolo lopie. Iya ko mangolokko ni ro, solli, iya ko matangangi massempajang naccenne lopie, attepatterruni. Aja na tapputara si makko. Magai nasaba pada sholat di atas kendaraan. Itu dianukan. Tapi iya ko lopi loppo ka de nakedo. Iya, iya mi ko sampah-sampah biccu biasana. Iya. Jadi, wae tasi natapake majjenne. Langsung bang meni tasero pake lima, apa lebbi mo dua kulla. Pak wae tasi e kan, lai sero bang meni, iya mi tu de nawedding yakkonyo, wae e, narekko de nagenna dua kulla. Yasengnge dua kulla, 60-na tanrena, 60-na lebarna, 60-na senti ya, 60 senti ke sini, 60 senti dan 60 senti. Itu dua kulla. Itu ko sidarongi, weddinni yakkonyo. Ko sidarongi. Ya ko sipantengi, dena cocok. Jalalo ko majjenne ki nappa tapatamai limatta koro, ko sipantengi, dena wedding. Tapi ya ko passero tala, wedding. Makanya ka kua galase. Iya wae galase make, wedding genna ipake majjenne iyaro, Pak, Bu. Genna ipake majjenne. Makkeda maneng ka. Wedding. Aja tabbissa lima, aja takkalimommo, aja to tapatamai wae hinga ta ajjulu mata bawanni. Waji'na najenne'e tala. Apa iyatu waji'na jenne'e de nabbissa lima, de naberkumur-kumur. Sunna mi mabbissa lima, sunna tomi makkalimommo, sunna tomi patamai wae ingae. Iyami waji'na majjulu matae. Makanya tu koya'e langsung faghsilu wujuhakum. Nappa taloddo si cedde ko limatta, nappa tanu ko limatta. Lettu gangka sikku cicenna, aja nakatellu. Apa yang penting marica manengngi ko purai tabasu, tapassoloki wae cicenna marica manenna, assania tu. Iyami kongka de namarica, ulangi ni pemeng. Gangka marica maneng, iko cicemmi namarica, assania tu, bere wali. Nappa iya tu ulue, tania deni bolo wae. Lairica'mi pale limae, nappa yassapuang, de nakkada aya'e boloi, de to nakkada bissaiwi, apa makkadami wamsahu, de nakkada igsilu, de napada ko rupae makkadai faghsilu wujuhakum, iya ko ulue makkadamani wamsahu masaha, isapui. Nappa yala doccilie, ciceng tomi, nappa ibissai ajewe gangka cikaci, genne ipake aqua galase. Majjenne, lao kammaki mangumrah, nato mattangang mattawwape, narusak jenne. Meki lo jennekengnge maka bela, lesse banni lao banreng, nappa mala aqua gelas, tajjenne, makkoro na carana, itu palingan. Iya. Jadi, tapi iyaro na ko aja tosi napake okko ajjennekenna masigi e makkuaro, tau kunru ladde iya tu bettuangenna darurat pi. Darurat pi. Ha, ya, cicemmi. Apa iyatu jenne, cicami sitongenna, irica tu wajibna. Iyami ko meki malai sunnahna, ipaggenna iya ketellu. Jadi kan sunnahna jenne, mabbismillah. Bismillah ki ko meki majjenne. Bismillah ki jolo, nappa mabbissa lima. Apa makkeda Nabitta, iya kongka gaga ijama na deni bismillah, pokki. Bisa-bisa pokki, de nasukku. Iya nengka tau agi-agi najama na de na bismillah, pokki iyatu. Engka lalo sahabatna Nabitta manre maliwaseng laddai. Engka ni anre wellenna, wae, macinna laddani manre, sisenna manre nalupai mabbismillah. Naganrosu iyaro Nabitta, de to nakampar. Mamakkomoi, najecemui manre. Sisenna memani messona, naingngerangi nasa Allah. Dewa bismillah onna. Nappai makkeda, "Bismillahirrahmanirrahim, minal awwali wal akhir." Na bismillah mappammula, pammulanna lettu cappa'na. Weh, cawa pa Nabitta. Sampai gigi gerahan. Buanna Nabitta pita mangngangani cawa. Makkeda sahabat, "Matemi cawa ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Lawite onna wettu mutu manre, manre tu setangnge sibawako." Apa de mabbismillah. Sisenna tu onna mabbismillah ko tallua-lua setangnge. Jadi iya tu ampai ko to manre na yallupai mabbismillah. Kendo kendo wettu ningara, bismillah ki sija. Akkeda bani bismillahirrahmanirrahim minal awwali wal akhir. Bismillah mappammula, pammulana lettu cappa'na. Tallua-lua setangnge. Jadi na riccawai Nabitta ro. Iya, Pak, maderri tongeng satu yallupai. Mabbismillah. Bener ri. Tapi engka tu tau mallupai tongeng mabbismillah, depa nengka uruntui mabbismillah, pappelo. Ina nallupai tongeng iya tu. Temmakkeda bawa Gus Dur, iya ko kiai mappelo, halala, apa mabbismillah. Iya niku iko naseng mappelo, harang apa de nengka mabbismillah. De tongeng, Pak, etaku lo Juppandang. Ilureng mappalari oto biasa pappenumpang itu. Na de aga-aga tau male pelo na bismillahirrahmanirrahim, nappa natunu dia. Nagatta papi nappa natunu. Iya to. Biasa ki runtu pappelo, Pak, bismillah. Itu, ini kan, itu kan. Iya, jadi itu anunya. Jadi itu kenal lima betul. Saya kira, iya, sampaikan, terutama rona, mallonrie, mannasui okko bolata, atika ki. Nasaba napanre tu anakta anre-anre haram, napanre tu lakkaitta anre haram, narekko de namakanja bateta paccingi narekko daging. Iyo poko bale amanni, kaju-kaju amanni. Nah, iya. Itu kuncinya. Jadi saya kira ini penting saya sampaikan. Engka kami makkutana. Ya, ko de to gaga itu tuh. Oh iya, ada di belakang. Jadi, siapa yang mau bertanya?